Күн аайы тэҥҥэ алтыһар, үлэлэригэр бэрэниилээх, бииргэ үлэлиир дьүөгэлэрбитин, ийэлэр кэрэ бэлиэ күннэринэн иэйэн туран, истиҥ иһирэх эҕэрдэбитин аныыбыт. Баҕарыа этибит үлэҕитигэр өссө да үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, куруук ылсыбыккыт ыпса, туппуккут тупса туралларыгар. Инники кэскилгит туһалаах холобур эрэ буоллун. Уонна дьиэ кэргэҥҥитигэр бараммат баай талым олоҕу, ил-эйэ эрэ аргыстастын. Биһиги эһигини убаастыыбыт, таптыыбыт, алҕыыбыт. Эҕэрдэни кытта бииргэ үлэлиир коллегаларгыт Егор Алексеевич, Владимир Макарович, Владимир Владимирович, Яков Викторович, Николай Николаевич, Матвей Матвеевич. Бу күн сиригэр үөһээ айыылартан ананан кэлбит баар-суох күндү ийэбин Лебедкина Галина Васильевнаны ийэлэр күннэринэн эҕэрдэ истиҥин тиэрдэбин. Баҕарыам этэ саамай тапталлаах ийэбэр, аймахтарыҥ, доҕотторуҥ бастыҥ тапталларыгар уйдаран өссө да уһуннук олороргор, үтүө баҕа санааҥ кынаттанан, алгыстанан турарыгар, доруобуйа үйэлэр тухары алгыс буолан эйигин арыаллыы турдуннар. Дьол, таптал эрэ эйигин тулалыы сырыттыннар. Эҕэрдэни кытта тапталлаах уолуҥ Николай. Саҥа сылаас, маҥнайгы хаар устун ийэлэр бырааһынньыктарынан эҕэрдэлиибит, эйэҕэс элэккэй эбээбитин, истиҥ иһирэх ийэбитин Лебедкина Мария Васильевнаны. Эн сыалыҥ, тулууруҥ, дьаныарыҥ күнтэн күн күүһүрэн истин, түмүктээх буоллун. Мэлдьи маннык элэккэй майгыгынан чугас дьоҥҥун, Биһигини, аймахтаргын куруук үөрдэ-көтүтэ сырыт. Баҕарыа этэбит чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, бараммат баай талым олоҕу. Эҕэрдэни кытта уолуҥ Вася, киниитиҥ Варя уонна сиэн уолуҥ Владик. Күн сирин күндүтүн, айылҕа кэрэтин көрдөрбүт, саамай чугас, тапталлаах эбээбитин, ийэбитин Томская Раиса Сергеевнаны бастакы нуурал хаар түспүтүнэн уонна ийэлэр бырааһынньыктарынан эҕэрдэ тыл бастыгын аныыбыт. Баҕарыа этибит маанылаах киһибитигэр өрүү ыраас, сырдык, эйэлээх халлааны, Саха сирин нарын сибэккиилэрэ сардаана курдук куруук кэрэ көстүүнү, ньургуһун курдук кытаанах, дьулуурдаах санааны. Бу күн барҕа тыл бастыҥа эйиэхэ, эйиэхэ эрэ ананар. Дьоллоох буол, доруобай буол. Эҕэрдэни кытта кэргэниҥ Иннокентий Хаҥаластан, Намтан, Дьокуускайтан, Үөһээ Бүлүүттэн, Ороһуттан, Дүллүкүттэн, оҕолоруҥ, кийииттэриҥ, күтүөттэриҥ, сиэннэриҥ. Биһиэхэ кэрэттэн кэрэ, күндүттэн күндү, дьиэбит баар-суох далбар хотуна, тапталлаах кэргэним Петрова Мария Ивановнаны күндү ийэлэр күннэринэн ис сүрэхтэн тахсар истиҥ, иэйиилээх эҕэрдэбитин этэбит. Баҕарабыт үлэҕэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, күн сиригэр баар дьолу, эйэни, сырдык сулус кэриэтэ таптал дьолун билбиппитигэр эйиэхэ махтал бастыҥын этэбит. Баҕа санааҥ мэлдьи өрүү туола туруохтун. Эҕэрдэни кытта кыыһыҥ Айыына, уолуҥ Эрхаан, тапталлаах кэргэниҥ Петр. Күн тэҥэ саныыр холоонноох доҕорбун, ийэбитин Михалева Мичийэ Степановнаны ытык-мааны ийэлэр күннэринэн эҕэрдэлиибит. Эн эриэккэс наҕыл майгыҥ, сатабылыҥ, туппутуҥ тупса, таарыйбытыҥ табылла турарыттан биһиги дьоллонобут, үөрэбит-көтөбүт. Баҕарабыт күндү киһибитигэр инникитин да куруук үөрэ-мичилийэ сылдьаргар, ыраас санаа эрэ арыаллаатын уһун дьоллоох олоҕу, сахабыт алмааһыны ыраас кытаанах доруобуйаны. Биһиги эйигин күүскэ да күүскэ таптыыбыт, сыллыыбыт, ууруубут. Эҕэрдэни кытта кэргэниҥ Дмитрий, кыыһыҥ Кэрэли.